كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Можно ли прокалывать уши? Лезина кхо, больше одного раза. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ЛергӀ Ӏуьрг даккха мегаш ду, иза керстагах тарлаш мел ца хуьлу. То керстнех, керст зударий шиъ Ӏадат ма хилар, иштта мел долу ген дехьа, дуьйна да и лерг царах тардан гӀерташ, эрч доккхуша, хазалла дӀайолу цигахьа, дукха эрч деккхича. То есть дукха Ӏуьргаш дохуш цара. ТӀаккха цхьаъ-шиъ даккхар кхин галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета, Аллаху аӀлам, керстанахах тарлаш иза мел вац, мел яц. ТӀаккха керстанахах таръелча, Делан Элчано иза муьлххачу хӀуманна юкъе догӀуш ду, «من تشبه بقوم فهو منهم», аьлла, цхьана къомах тарвала гӀерташ верг царах ву хьуна аьлла. ТӀаккха керстагах тарвала гӀерташ иза ца хилчхьана, хазаллана даш хилча зударшна шайна юкъахьа гучуяккха, я, масалан, шен цӀийнден хьалха лела зудчунна лерг тӀе хӀума вала мегаш ю, валлаху аӀлам.